Bien, lo que vamos a hacer ahorita es que el jarabe que preparamos este fin de semana, el día sábado, tal vez si se acuerden, era con cebolla, con miel, con limón. Ahí podrán encontrar en el muro la fórmula completa. Así quedó de esta manera. Entonces ya lo vamos a filtrar a mi gusto. Yo lo licuaría todo y prepararía un jarabe y lo colaría muy bien. Sin embargo, esto que tenemos aquí ya es un jarabe macerado de 48 horas y de verdad que tiene un sabor muy sabroso, muy rico. No es molesto, pero sin embargo sí se nota lo fuerte, el efecto que puede causar. Les dije que pues era un efecto antibiótico principalmente, pero ahorita vamos a hablar más. Ya lo vamos a colar, vamos a retirar el jarabe. Va a salir poquito en esta ocasión, pero les repito de que igual para aquellos que les gustan las cosas un poquito más fuertes, pues adelante, lo pueden licuar y obtendrán un jarabe mucho más consistente. Si lo vamos a utilizar para niños, es mejor que no sea licuado, que sea únicamente el jarabe macerado. Una vez que ya lo hemos filtrado, este jarabe nos puede durar sin refrigeración y sin necesidad de ningún conservador. Nos puede dar aproximadamente 3 meses. Bien tapado en un recipiente de vidrio, como a continuación lo vamos a hacer. Acércale un poquito para que se vean los ingredientes. Si se acuerdan que pusimos el ajo iba machacado, les dije que para liberar la lisina. La cebolla fue morada, pero igual puede ser blanca. El jengibre fue con cáscara, agregamos juguito de limón y pusimos una taza de miel. Este jarabe es fuerte, de verdad que lo es. No se vayan así como que con la primera idea de que es un jarabe totalmente casero. Es casero, pero es de muy buen efecto. Vamos entonces ya a pasarlo filtrado. El color es magnífico. Por seguridad, siempre todo aquello que preparemos lo debemos de poner en un recipiente de vidrio. En este caso aquí tenemos envase ámbar, que es el ideal para guardar cualquier sustancia. También les he dicho que cuando hagamos algún preparado, por muy casero que lo consideremos, pues es importante de que lo etiquetemos con sus ingredientes y con todo. En este caso ya está aquí la etiqueta de las que utilizamos aquí, que es un jarabe, le llamamos antitusivo, expectorante y antibiótico, y que contiene limón, miel, cebolla, jengibre. Dosis, para aquellos que les quedó duda, podemos tomar una cucharadita cada 2 horas. Lo podemos utilizar en niños desde 1 año de edad. Yo casi nunca recomiendo utilizar plantas o preparados en niños menores de 1 año, excepto que yo los vea y los revise. De manera general, les repito, una cucharadita cada 2 horas está perfecto. Hasta adultos muy mayores lo pueden utilizar. Si de repente les gusta, lo pueden tomar por copitas, por mililitro, 2, 3, 4, 5 veces al día. No hay ningún problema, no hay problema de seguridad ni de toxicidad con este jarabe. Es el jarabe antitusivo y es totalmente casero. Obviamente aquí en nuestro consultorio no todo lo hacemos casero, tenemos extracciones muy científicas y muy técnicas, pero este jarabe lo podemos preparar con ingredientes que encontramos en la cocina. Este video es continuación del video anterior. Si ustedes buscan las instrucciones, pueden encontrarlas en el video que publicamos el día sábado. Muchas gracias.